Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Nah, para muhibbin rahimakumullah, apabila kita beribadah, apabila kita berzikir, tapi tidak ada rasa nikmat, tidak ada rasa lezat, nah, itu perlu kita periksa, perlu kita teliti keadaan rohani kita. Perlu kita cek kesehatan rohani kita. Baca zikir 1000, kadada nikmatnya, kadada nyamannya. Baca Quran, kadada nikmatnya. Sembahyang, kadada nikmatnya. Nah, ini kalau demikian halnya, satu bukti bahwa ibadah-ibadah itu tidak diterima di sisi Allah. Tidak diterima di sisi Allah. Nah, maka semestinya kita segera untuk meneliti, segera untuk mencari sebab kenapa ruhani ini tidak lezat dengan ibadah itu. Mestinya rohani ini nikmat begitu kita ucapkan la ilaha illallah. Mestinya rohani itu nikmat begitu kita ucapkan la haula wala quwwata illa billah. Mestinya rohani itu nikmat begitu kita membaca surat Fatihah. Mestinya roh kita ini sehat, nikmat, lezat waktu kita sujud menghadap Allah. Tetapi nyatanya tidak demikian. Kita baca la ilaha illallah, biasa-biasa. Kita baca salawat, biasa-biasa. Kadada rasa nyaman. Nah, bukti bahwa itu tidak diterima oleh Allah. Apabila ini berlanjut ada pada kita, maka kita di akhirat tidak akan mendapatkan balasan dari ibadah itu. Tidak akan mendapat balasan ibadah itu. Nah, oleh karena itu, para muhibbin rahimakumullah, kita periksalah diri kita. Pasti ada sesuatu yang menyebabkan roh kita ini tidak lezat dengan ibadah itu. Pasti ada sesuatu yang menyebabkan rohani kita tidak nikmat dengan zikir. Umpamanya kita disurungi, nah, disurungi urang wadai nang manis, banyu tehnya manis. Nah, kita makan pahit. Banyu teh nang manis tu kita minum pahit. Jar urangnya sudah kugulai dua sinduk tadi. Itu wadai, wadai kuhilam, wadai nang paling manis sudah. Rasai pahit. Coba pang ikam rasai nang saikung kawan nih, manis banar jar nang saikung. Nang saikung pang rasai manis jua. Kanapa saurang pahit? Nah, ini perlu diperiksa. Jasmani kita nih kanapa? Gula nang mestinya manis, kanapa liur kita pahit? Oh, barangkali kita sedang kena penyakit malaria. Urang mariap dingin tu garing, surungi napa haja kada nyaman, liur ya tu pahit. Nah, ini pertanda bahwa jasmani ini ada gangguan. Jasmani ini ada kada sihat. Sehingga nang mestinya nikmat jadi pahit. Nah, ini banyak dokter-dokternya, banyak tabib-tabibnya, banyak obat-obatnya. Handak dokter ini, dokter ini, kaya apa cara mengobati supaya nang manis tu manis, nang masin tu masin. Nah, itu dokter akan segera mengobati. Akhirnya sihat, normal. Nah, makan wadai nyaman, tu sigar sudah urangnya tu. Minum banyu manis sudah, nah, sigar urangnya. Semalam saraba pahit. Nah, berarti jasmani orang ini sakit. Nah, ruhani pun demikian. Baibadah mustinya nyaman, kanapa kada nyaman? Bazikir mustinya nikmat, kanapa kada nikmat? Berarti ruhani kita ini ada gangguan, ada penyakit. Nah, mesti itu kita cari. Mesti kita cari. Sujud dalam sembahyang itu puncak kenikmatan dalam ibadah. Karena waktu sujud itu keadaan kita sangat dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mestinya sujud itu sangat nikmat. Tapi kenapa sujud tuh kada nikmat? Kenapa sujud tuh biasa-biasa aja? Nah, ini rohani kita masalahnya. Rohani kita berpenyakit. Rohani kita ini berpenyakit. Maka sudah 50 tahun lebih penyakitnya bertunggu. Membuanginya ngalih banar itu. Kenapa? Sudah kronis. Nah, sudah 40 tahun kada diobati. Ada yang 30 tahun dibiarkan. Sembahyang, sembahyang aja, baca Quran, baca Quran jua, tapi kadada nikmat. Sehingga yang demikian itu ibadah timbul jadi beban. Nah, jadi beban jadinya. Kaya orang nang garing tuh. Dimakan, makan jar, pahit. Mungkin bila kada makan kita bakurus awak, mau mati, tapaksa makan nah disuapi. Padahal sing tuhukan mahabisakan, cuma takutan kalau mati kada makan, lalu jadi beban makan. Padahal mustinya nikmat. Nah, kaya itu jua orang-orang yang rohani sakit ini, mestinya ibadah itu nikmat tapi jadi beban. Katakutan, mun kada sembahyang kena aku ke neraka. Mun aku takutan, mun aku kada sembahyang kena disiksa. Kalau aku kada sembahyang kena aku bisa bangkrut. Nah, lalu sembahyangnya jadi beban lawan dirinya. Lalu kadada kenikmatan lagi. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share.